Sekilas melihat pameran juga bisa dilihat teknologi hujan buatan dengan drone karya anak bangsa dan juga pengolahan sorghum. PDI Perjuangan selalu meyakini bahwa para peneliti kita sebenarnya hebat-hebat, tetapi belum didaya gunakan itu dengan maksimal. Hanya harus dibangunkan idenya, daya imajinasinya, kreativitasnya, dan yang terutama adalah semangat juangnya agar hasil riset dan inovasi dapat dimanfaatkan secara nyata bagi kepentingan rakyat. Dalam cara pandang ini, saya selalu menyebut para peneliti dimanapun juga, termasuk di bidang pangan, adalah pahlawan kita masa depan. Keempat, politik tata ruang harus memastikan lahan-lahan subur tidak boleh dialihfungsikan. Bapak Presiden, kami telah membuat peta Indonesia untuk tanah-tanah yang subur. Di tempat ini saya ingin meminta sedikit supaya di dalam peraturannya tanah-tanah subur sudah tidak boleh dikonversi, Bapak Presiden. Karena jangan lupa kita ini negara kelautan terbesar di dunia. Koridor pembangunan nasional ke depan harus dimulai dari laut dengan mengedepankan cara pandang geopolitik Bung Karno. Koridor strategis ini ditopang oleh perguruan tinggi di setiap wilayah dengan memanfaatkan geostrategi dan geoekonomi terintegrasi dengan jalur perdagangan dunia. Dalam perspektif ini, alur laut kepulauan Indonesia yang disingkat ALKI harus menjadi jalur pembangunan koridor strategis dari laut sehingga tidak lagi mengorbankan hutan dan lahan-lahan pertanian di daratan. Dan ini juga ada permintaan kami, saya sebagai Ketua Umum Partai. Sekarang saya dengar sudah akan berjalan yang namanya CO2 trade. Saya karena di BRIN, jadi saya melihat Bapak ada sebuah kemungkinan sebenarnya dalam negosiasinya. Karena kalau saya lihat hanya orang akan membayar dengan tumbuhan katakan itu 1 meter jumlahnya mungkin 1000. Padahal Bapak Presiden itu harus dilihat efektivitas bahwa yang namanya pohon-pohon besar yang umurnya bisa ratusan tahun dan berdaun kecil itu lebih efektif untuk menyimpan CO2 dan mengeluarkan oksigen. Apa artinya? Kalau hanya terhitungkan dengan 1000 pohon, maka menurut saya sebenarnya jumlah itu harus dinaikkan. Kok tidak ada yang tepuk tangan meriah? Mungkin karena tidak begitu mengerti. Nanti boleh tanya lebih lanjut sama Ibu. Karena Ibu saja ini sekarang ini bukan batuk pilek, ini alergi debu dan keadaan polusi yang seperti itu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.